Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Peristiwa Isra Mi'rajna Nabitta, tongeng-tongeng seddi gau safe ade. Seddi gau safe ade. Aga riaseng suatu hal yang sangat, sangat, sangat luar biasa. Nasaba, de' nengka nakajajiangngi gau'e ri olona Nabitta. De' to nengka nakajajiang ri munninna Nabitta lettu essoe. Ku alena Nabitta paimeng sisemmi kajajiang. De' nengka natatteppa ri seddi tau isaliwennai alena Nabitta. Aga de'ga naseddi gau safe ade, suatu hal yang sangat, sangat luar biasa. Irampe ri kissae, ri haddese'e. Riolo tengnge pallalenna Nabitta, ibette'i arona. Mappammula edda'na lettu ri waninna. Ibukkai arona, ipassu'i atinna naribissai, nappa iliseri enneng sewwa-sewwa. Diisi dengan enam komponen. Iliseriangngi sibawa teppe', iliseriangngi sibawa asellengeng, iliseriangngi sibawa tentuang, iliseriangngi sibawa paddissengeng, iliseriangngi sibawa hikmah, nennia iliseriangngi sibawa nyamekkininnawa, Helman. Nappani pallaleng, ipattona bora, rikawali ri Jibrilu nennia Mikailu, mallaleng pole ri Masjidil Haram lao ri Masjidil Aqsa. Nasiaga egana gau-gau ipitaiyangngi Nabitta kue alalengengnge. Nappa lettu ri Masjidil Aqsa. Nappa kuro massempajangngi, napimping manengngi sininna nabie massempajang, na de' naissengngi Nabitta. Ale Nabitta pancaji imang, pura itanaki Jibrilu, "Missemmuga Muhammad? Igaro muimangi?" Makkeda Nabitta, "Aga wissengngi, nappaku massempajang ko onrongnge, nappaku engka ko onrongnge." De' wisseng makkeda iga maneng jama iya. Aga pudangki Jibril makkeda, "Iyatu muimangie sininna nabi nakkae Puang Allah Ta'ala ri olomu." Masya Allah. Jaji kuni monro na Nabi makkeda Imamul Mursalin, Sayyidul Anbiya, imamul pangulunna sininna nabie, imanna sininna suroe. Nasaba pura metto naimangi. Iyatona jello'i, maka Nabitta iyanaru nabi kaminang malebbi pallawangenna sininna nakkae Puang Allah Ta'ala sebagai suro. Paimeng, peristiwa Isra Mi'raj e majjello toi. Nasaba de'gaga nabi, de'gaga suro ipapolengeng riaseng Isra Mi'raj sangadinna mi alena Nabitta, otomatis tentu iyae gau'e majjello toi ri alebbirenna Nabitta pole ri sininna nabi nennia suro engkae riakka. Nappa sipenre malira-lira. Menre ri alak kaminang matanre. Na Jibrilu gangkami Sidratul Muntaha soro'ni. Nanenreki Nabitta engka 10 tingkatan. Pitu langi. Mammulang, madua, matellu, gangka pitu. Nappa menre Sidratul Muntaha, nassasi menre ase'na, yaseng mustawa, nappa si menre ase'na menre ri aras. Jadi 10 tingkatan. Allalengenna Nabitta pole Masjidil Haram lokka ri Masjidil Aqsa, naisseng tau enrekengngi. Neka enrekenna ri ase, de'pa nalolongngi makkuke komputer e, siaga jara'na iyaro enrekenna Nabitta. Nakkuniro ri ase, ipatarimaiang Nabitta sempajang lima wattue. Tatap muka langsung ri olona Puang Allah Ta'ala. Na Nabitta wettu nitanai, peneddinna de' nelo salai ero onrongnge. Naga ripudangi, makkeda, narekko mupugau'i iyahe iparentangngekko, mulolongenni tu peneddimmu. Artinya apa? Apabila kita melakukan salat, maka ketika itulah kita tatap muka langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat. Isra Mi'raj e mega ladde hikmana. Tungke taung ipapole peringatanna. Narekko kissana mi bawang elo ibicara, wedding jaji sekira-sekira sijangnge arega lebbi rekna kurang, naselesai. Neka narekko hikmana elo ritetta, iyana de cappu'na lettu kame lino. Narekko hikmana tetta. Makkukkue pakkutana. Nabitta lalengenna dua macam. Isra Miraj. Diawali dengan pembedahan dada, diakhiri dengan tatap muka langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nibissai ati Nabitta? Iyae gau'e purani kajajiang wettunna ana'-ana'. Pura toni kajajiang wettunna elo dilantik mancaji nabi. Kajajiassi wettunna elo Isra Mi'raj. Kajajiangnge ri olonaro pabbissami bawang. Meka kajajiangnge wettunna Isra Mi'raj, isaliwenna ibissai, iliseri onna sibawa enam komponen, enam komponen. Iliseriangngi sibawa teppe', pakkutana, de'pa kana mateppe' Nabitta nappa iliseriang teppe'? De'pa kana selleng, na itarimang selleng? Aga nakurangi Nabitta keyakinan, tentuang, naliriseriang tentuang. Makkutoparo laingnge paddissengeng, nyamekkininnawa nennia hikmah. Jawabanna aga? De'haro Nabitta makkeda nakurangi ya sewa-sewae. Nasaba 10ni taung lebbi mattampa. Berarti lebbi di 10 taung alena sellenna. Nasaba de' nawedding nattampa selleng narekko de' naselleng alena. Neka mali seriangngai. Jawabanna iyanaritu nasaba beliau akan melaksanakan perjalanan yang sangat luar biasa. Perjalanan yang sangat luar biasa, tidak boleh tidak, harus full tank. Pada-pada ya narekko lokka menre Juppandang, leppana Takkalasi, bukai aga senna minyak otoe, nasaba ipakeni lo lesu. Ya Nabitta makkutoni ya, nasaba perjalanan luar biasa. Tidak bisa kalau hanya dengan sembarang iman, sembarang Islam, dengan godaan macam-macam di tengah jalan, de' nalettu. Jaji, full tangki, full tangki Nabitta, ini enam hal dipajoppa. Berakhir dengan tatap muka langsung. Naluru, hikmah daripada ini apa buat kita? Hikmah daripada ini buat kita ialah manusia di dalam perjalanannya. Perjalanan di mana harus menjaga dua jalur, jalur Isra siba jalur Mi'raj. Apa maksudnya? Perjalanan manusia untuk sampai tatap muka harus melewati dua jalur. Isra, yaitu hablum minan nas, Mi'raj, hablum minallah. Engkapa Isra'na, engka topa Mi'rajna, idi maneng engkapa Isra'ta, engka topa Mi'rajta. Makessippi hubungatta sibawa padatta rupa tau, makessing topi hubungatta sibawa puatta, nappaki wedding lettu riase. Baru bisa tatap muka. Naluru, apa modal untuk itu? Modal untuk itu pertama, sucikan hati. Makkedai Puang Allah Ta'ala ki lalenna Akorangnge, "Ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum." Narekko naissengngi Puang Allah Ta'ala ise'na atimu deceng, upakkolingi, narekko naissengngi Puangnge ise'na atimu deceng, napitaiko tu deceng lebbi naiya namupugau'e. Oleh karena itu, langkah pertama buat kita, sucikan hati kita. Dan isilah hati kita itu dengan kebaikan. Kalau kita mampu mengisi hati kita dengan kebaikan, maka kebaikanlah yang kita lakukan dalam hidup ini. Semakin banyak kebaikan yang mengisi hati kita, semakin banyak pula kebaikan yang dapat kita lakukan dalam hidup ini. Dalam rangka Isra dan Mi'raj kita, hablum minan nas dan hablum minallah. Dan sesudah itu, isilah dengan enam komponen. Apa yang menjadi isinya? Iman, Islam, yakinan, tentuang. Magi nalisere tentuang isaliwenna teppe'e sibawa sellengengnge, isaliwenna paddissengengnge? Nasaba wedding tau mega paddissengenna, wedding tau nengka sellengeng, wedding tau nengka teppe'. Narekko de'i tentuangnge, de' nulle mappugau. Iyanatu aja' tabengnga. Narekko bara'na engka to engka paddisseng agama nakkeda magi pale na korupsi anu, de'i tentuangnge. Ilmu ada, pengetahuan ada, iman ada, Islam, tapi tidak ada yakin. Engkapi tentuangnge. Makkutoniro contohna bara'na. Ye loki mappasu sekke. Engkani panitia, engkani pangurusu elo kamaling sosialisasi. Tengkalingani tessetoni, neka de'pa tulle mappugau narekko de' tentuangnge. De' tentuangnge, de'pa tulle mappugau. Engkapa tentuangnge nappa di mappugau. Hadirin hadirat, narimakkuannaritu bagi pengurus, ya, harus tidak jemu-jemunya dan harus betul-betul senantiasa melakukan sosialisasi di samping pembuktian-pembuktian untuk dilihat oleh masyarakat kita. Kibaru yae, kalau 21 laue, nappa sompa napasipulung 21 miliar. Di saliwenna sekke pittarae. Narekko ipastambai sekke pittarae, nappa narapi 22 miliar. Maresi mupi Sidrap. Narekko tongeng-tongengngi masyarakat e, napassu sekke. Na perlu tessengngi. Di saliwenna deceng na sekke e. Tessengngi maraga narekko de' to mappasu sekke. Engka ada Nabitta, maladde mappakatau-tau ri sesena to mangakue selleng nennia massempajang neka de' nappasu sekke. Aga naseng Nabitta, "La salata liman la zakata lahu," de' gaga sempajang napunnai tu to de' nappasu sekke. "La salata liman la zakata lahu," de' gaga sempajang napunnai to de' nappasu sekke. Jadi percuma massempajangngi narekko de' tappasu sekke. Appasu sekke laloki. Natania ja iyatu pammase. Eloki lolongeng pattula bala. Hassinu amwalakum bizakat. Bentengi waramparammu nasaba sekke. Eloki pasagena dalle'ta, passui sekke'ta. Istanzilu rizqa bis sadaqat, patulungi pappedalle'e nasaba sekke, infak, sadaka. Eloki nabarakka Puang Allah Ta'ala waramparatta, tapassui sekke'na. Tapassui sekke'na. Nasaba perlu taisseng. Tania tu egana tiwiriangngi deceng. Tania tu egae tiwiriangngi deceng. Aga pale tiwiriangngi deceng? Barakka'e. Mumaega narekko de' nabarakka, tania deceng natiwiriakki. Mau cedde narekko iya mumabbarakka, iyatu tiwiriangngi deceng. Neka opanna-opanna iruntu'i maegae nabbarakka, idi natu tau kaminang maupe ri lebo'na tanae. Tasappai barakka. Barakka engka ki sekke. Pamasena Puangnge masyarakatta ri Barru yae, mappasu sekke, de' mua, de' gaga ipakkasiasi ki Puangnge. Itambayangngi pappedalle'na ki Puangnge. Iyana biasa upau iya. Wettunna mopa bupati yolona sekdae naundangnga di kantor bupati. Makkedaka iyae Sidrap e gajah matinro. Iya sipura naundakki munriewe, upausi ro, makkeda iyae Sidrap e gajah matinro. Iya kuya moto, la ilaha illallah. Pulando'mi Berru. Baiccu kalalo. Onda moi curita makkeda kuro monro aga senna. Maluse tasi. Wettuanna bulu'e massulampeki tasi'e, tattana Bapa Lawangi. Macikke malampe'mi. Malampe'mi. Lebbi 70 kilo. Tawana Berru. Pallawangenna Berru, apa, Juppandang sibawa Parepare 155 kilo. Parepare Juppandang. 155 kilo. Na lebbi 70 kilo tawana Berru. Sesana ero nabageni Pangkep sibawa Maru. Naluru, wettunna pelebaran jalan, lebbi rioloi selesai pelebaran jalanna Berru, naya Pangkep, naya Maru. Pada taccedde'nami. Magai nasaba yalengngi masyaraka'e bahasa agama. Eloki runtu apala de' napettu gangka kame lino, yaitu tanata 1 metere, 2 metere. Engka kilo bolata, kunitu pintunna ilolongeng yatu barakka itu. De'na napakkasiasiki itu kita beriang itu. Dan rupanya itulah dipahami masyarakat kita sampai kami namariolo selesai pelebaran jalanna. Maru kampa tu makkukkue. Kuelo ku ujelloreng, yolona kantoro'na Kapolsek Barandasi. Kampa ko tu untuk dua pabbolang, dua bola ko tu, de'pa napurna naselesai. Hadirin hadirat, yatonaro nasabari pencananganna kereta apie, kuto Berru, kuto Berru. Ku yolona pelabuhanna Bosowa. Kuro bulu-bulu'e, Siawung asenna kuro kampongnge, kuro iraka mage, nala sennu-sennuangngi, makkada bare matu kereta api, naole lalenna yahe, salompena Berru, kaminang mariolo, pura pelebaran jalanna bare, masitta to yahe kereta api we, sennu-sennuang. Hadirin hadirat. Hikmah ilolongeng pole ki meraja Nabitta ya. Untuk menghadapi era digital ya. Bagaimana kita dalam hidup ini sehingga bisa nanti berujung dengan tatap muka langsung kepada Allah. Nasaba engka pakkutana, kampa garo nyameng maddiaseki suruga? Kampa garo nyameng maddiaseki suruga? Pappabelina kampa, yakku kampaga? Iyanaritu tatap muka langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatap muka langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ada hamba-hamba Allah yang mendapatkan rahmat untuk ini. Iyanatu naseng Korang makkada, "Wujuhun yauma idzin nadhiratun ila rabbiha nadhirah." Ada wajah-wajah pada hari itu, di hari kemudian, bercahaya-cahaya. Kenapa bercahaya-cahaya? Ila rabbiha nadhirah. Karena diberikan kesempatan untuk tatap muka langsung dengan Tuhan. Nah, bagaimana untuk mendapatkan itu? Diawali dengan pembenahan dada. Kembali kepada Isra Mi'raj Nabi kita. Bersihkan hati, kemudian isi dengan enam komponen ini. Dan di manalah letaknya, di mana tempatnya untuk mengisi, membersihkan hati dan mengisi dengan enam komponen ini? De'gaga onrong makkuke sangadinna ki pesantrengnge. De'gaga ki sekolah pemerintah. Nasaba de' naguru akhlak e. Ada komponen yang hilang. Narimakkuannaritu, jangan heran narekko ananatta ki sikola, sikola taniai pesantren ipattama, narekko pade lao essoe pade tattamba bacana, tapi pede lao essoe de' tona tattamba pangampena. Tattamba bacana iya, tapi pangampena de'. Iyanatu nengka biasa irita ki televisi e, makkada engka tau nagasenna, napattamai pengadilan indo'na, engka tau nauno tomatoanna, dan sebagainya, dan sebagainya. Gara-gara ini, karena enam komponen ini tidak diisi. Semestinya ini yang harus menjadi dasar penyusunan kurikulum untuk sekolah nasional kita. Makkada mutoiki undang-undang tujuan pendidikan nasional iyaro untuk bagasanna takwa, tapi de' nagurui pelajaran takwa, de' naguru ki sikolae. Jadi jauh panggang daripada api. De' nagurui. Tidak ada pendidikan takwa. Tidak ada pendidikan akhlak. Makkada muto kuro akhlak mulia, mangina de'gaga ki kurikulungnge. Engka ki undang-undang de'gaga ki kurikulungnge akhlak mulia. Nah, di mana dapati ini? Hanya di pesantren. Oleh karena itu, syukurki maraja ri Puangnge. Syukurki maraja ri Puangnge, idi sininna tomatoa engkai mainge pattamai anakta ki pesantrengnge. Pattamai anakta ki pesantren, siaga egana kewajibatta idi tomatoa lokka ki pesantrengnge, de'na taposo idi tanganiwi. Iya iwakkelekiang mani ki pesantrengnge, alena pesantrengnge tanganiwi. Iyanaro nengkalinga wassele, siaga rupanna wassele engkalinga onnae. Gara-gara ipattama anakta ki pesantrengnge. Alhamdulillah, pesantretta iyae mada-madai wita loanna lokasinna iyae. Jadi ke Mangkoso nasaba becco'mi lokasinna gangkana ipagenne tellu kampus. Engka mani karo. Rewe pole ri Massere taung 85. Namappammula to mancaji pimpinan pesantren taung 85 gangka essoewe. De' isera gangka kega matu nataro Puang Allah Ta'ala. Jaji, 37 taung, 37 taung upimpin pesantren ri Mangkoso. Mappammula taung 25. Iyaro taung engka lesu, iyatoro taung nateppa mate mendadak gurutta ro Mangkoso. Iyaro ncajiangnga, iyaro pimpinanna pesantrengnge. Mate mendadak nasaba nakontak listrik ki kamara mandie. Natappa rapa kilat pangurusu'e, mellauwi kia, makkada bare, naseng alena gurutta aja nasalaiki. Bare nalanjutkangngi, iyahe anunna, gurutta almarhum. Kata baku, ya, pada takkattai, masseddiki, utarima yatu. Iyanaro lettu esse. Naluru taung 86, nappai sitaung engkaku musda Majelis Ulama ki Berru. Engka undanganna lokkakia, de uhadere. Nasaba ciaka maci pangurusu. Aga pasabara, nasaba saya masih mau membenahi pesantren, baru 1 tahun ini pengenalan pesantren kita mau dibenahi. Pekkui naweddingi maju pesantren ta pada-pada engka ki tana Jawa, ero majue. Mengadakangi musda. Naluru nafitte, nala pancai mutoka ketua Majelis Ulama. Nalettu esso de'pa niselleie. Tapikkiriki gare. Mappamula taung 86, siattaungniro lettu makkukkue. Ketua Majelis Ulama Kabupaten Barru. Aga pasabara, nasaba tradisi pangaderetta di Ogie, kemudian tradisi pesantren, kungka mupi macoae, de nawarani maju maloloe. Na iyaro engka ki Barru ulama-ulama e anak guruku maneng mani. Coba gare, mappamula taung 25. Hadirin hadirat, wengkalinga onnakku e. Narampe alena pimpinatta Raudatul Atfal Sanawiyah Aliyah, berarti tiga tingkatan, tiga satuan pendidikan. Napasi munri engka tahfidz. Ki Mangkoso mappamula bunga engkaku naurancang iyaro adanya dibentuk namanya Majlisul Qiraah wa Tahfidzil Quran, majelis pembacaan dan penghafalan Al-Quran. Ya, tugasna pertama, narekko engka santri mattama, de'pa nissengngi mangaji, iyaro. Nasaba de nacedde iyaro lolongeng, temme pole SD, temme pole SD, mattama pesantren, na de nissengngi mangaji. Jadi jama-jamanna he, dibentuk ke lembaga. Kemudian yang kedua, pekku na weddingi maccena mangaji, weddingi pak guru mallagu. Kemudian yang ketiga, pekku na weddingi narekko engka lo makkapala. Padahal di pesantren sudah ada hafalan wajib. Tungke taung wajibkan makkapala tasseddi juz, tungke taung. Jadi narekko temmai Aliyah, engka tu hafalana wedding tu mancaji mattarawe. Naekia di antara santri banyak yang mau menghafal, apa namanya, 30 juz. Nah, ya, kan tu. Jadi harus mendaftar kepada lembaga itu. Majlisul Qiraah wa Tahfidzil Quran mendaftar di situ. Nah, laporan engka tama untuk taung riolo yang mendaftar masuk dalam lembaga tahfidz ini sebanyak lebih 900 santri dalam tiga kampus lembaga tahfidz. Isaliwenna ya, engka toki Mangkoso iyaro PDF, pendidikan diniyah formal. Ini yang bagus dirancang juga di sini. Pendidikan diniyah formal yang setingkat dengan sanawiyah diniyah wusta, yang setingkat dengan aliyah diniyah ulia, kemudian untuk perguruan tingginya itulah Ma'had Ali. Jadi jalurna metto Ma'had Aliyah e. Nah, kuro pendidikan diniyah formal e, ya, diniyah wusta, diniyah ulia, ujiangngi, napa selesainya ujian nasional. Satu-satunya sekarang ujian nasional itu yang ini, pendidikan diniyah formal. Sampai engka pengawas pole Jakarta. Engka pengawas pole Jakarta. Hadirin hadirat, engka mewaka sita silaturahim ki bolae, nappa loka ki lapangangnge pole Jakarta. Kuhe pendidikan diniyah formal, ipagguruangengngi anak-anak semuanya itu kitab, bahasa Arab maneng. De' namega ladde' paddissengenna kuro. Magai, ya seddi jasana Menteri Agama Lukmanul Hakim, Lukmanul Hakim Saifuddin, ini jasa beliau yang mencetuskan ini pendidikan diniyah formal resmi ahe. Yang setingkat sanawiyah, yang itu pendidikan diniyah wusta, itu berhak masuk di SMA kalau andai kata masuk SMA. Mendapatkan pengakuan dari negara. Pada-pada iyaro temme'e ki Ma'had Ali itu setingkat S1. S1. Engka topa lanjutanna si untuk S2-na. Dan kita di Mangkoso sudah menamatkan S1-nya. Dan akan menamatkan lagi tahun ini. Menamatkan S1-nya itu, ya, Ma'had Ali. Nenaro panrasaki makkukue, egana permintaan pembina pole pesantren macam-macam, termasuk pole ki DDI. Kabalangan tu engka eppa itaroangngi pembina kuro. Pada engkana DDI, yarega tania DDI, pokokna selama memungkinkan kita kirim. Termasuk yaseng mendesak pole Tual, Maluku. Pole, pura engka pimpinanna, na pasti masengi makkukkue makkada sekurang-kurangna bare matu taung ajaran mangolo engka nakiringengngi dua pembina. Dua pembina. Dan inilah yang paling memang yang kita harapkan, yang diandalkan untuk menjadi pembina-pembina di pondok pesantren, alumni daripada Ma'had Ali ini. Jadi alangkah bagusnya kalau Al-Luratul ini membuka itu diniyah formal, apalagi kalau dilanjutkan juga dengan Ma'had Alinya, Masya Allah. Malu ladde mupa witae lokasi we. Ya nawaseng onna. Kita perlu menyiapkan kader ulama. Kita perlu menyiapkan kader ulama. Wettunna mate anre gurutta Haji Badaruddin Amin ki Pekkae. Iya to sempajang ki masiji e sekaligus ngabbicara. Makkedaka narekko mate seddie panrita, mompo pakkutanae, igaro disselle. Sementara narekko pajaba, nappa yakka engkana maddekeng, makkeda iya tosi matu munrimu. Coba kare. De'na masussa tessappa pejaba, tapi narekko ulama mate. Kuni setongeng-tongenna monro irita alebbirenna yasengnge paddissengeng. Makkedai Pangulutta Ali, yase itu alebbirenna paddissengengnge na waramparangnge. Aga passabareng? Nasaba waramparangnge iko jagaiwi, tapi paddissengengnge alena jagaiko. Nasaba Pangulutta Ali. Makkedaka iya, kampa tu jello'i alebbirenna paddissengengnge waramparangnge. Makkeda aga? Narekko mate seddie toke waramparang, langsung imana waramparanna ki ahli warisi'na. Langsung. Neka narekko mate seddie toke paddissengeng, belum tentu imana paddissengenna ki ana'na. Magai nasaba paddissengengnge, de'na begitu mudah untuk kita dapatkan. De'ni mana. Mallellu topi lapong ana' nappa malolongeng. Neka kassingenna paddissengengnge, nigi-nigi lellungngi yaruntu'i. Temmakkada ana' to sogi, temmakkada ana' kekapangka, temmakkada ana' rakyat biasa, temmakkada ana' to bebe-bede na sikola. Anre gurutta Sanusi Baco. Wettunna mangaji ki Mangkoso, pole ka ki bolana, kamponna. Tomatoanna kasi petani kecil. De'na tosi wakkutanai makkada pura muga massikola. Nasaba lapong ana' engke mallellung, iya lalolongengngi. Gangkana alena selle anre gurutta, Kali Sidenreng, mancaji ketua majelis ulama, iya tomani nappesau, lele tomani ri pammasena Puangnge. Nappa mappesau. Apa tu anre gurutta biasa Kali Sidenrengnge, de'pa namate. Iya, wettunna Musda, alena metto nasoro, makkeda aga, oppanna, oppanna iya mupa mupile, iya mupa muakka mancaji ketua majelis ulama, taniana decekku muita, jakku mani muita. Iya, kani gurutta Sanusi Baco. Hadirin hadirat. Iyana nae engkae wappangoloangnge, makessing kapang mancaji bahan pertimbangatta maneng, terutama pole ki yayasangnge. Apa yang kita perlu bentuk sekarang ini, apakah PDF, ya, atau Ma'had Ali, supaya kita ada menyiapkan betul-betul yang namanya kader ulama. Nasaba itu Ma'had Ali, bahasa Indonesiana pendidikan tinggi kader ulama. Yaki Mangkoso siattaung yahe, ibukka pendaftarangnge. Ikiringeng Bupati Sulawesi Selatan, ikiringeng Kandopa, ikiringeng Majelis Ulama, ikiringeng mellau kader. Na de' manelli pakkamaja, bebas bayaran. Sisa harus melalui tes. Na rupanna yahe, engka mappebali makkeda, baru kita carikan bibit, carikan kader. Na lettu tattutu, de' gaga nakiring. Magai, ternyata iyaro kader e mitau ki tes e. Nasaba agami tesna, ipabbaca kitta gondolo. Iyamiro tesna ro, ipabbaca ko kitta, engka maneng sa kitta iyaro ipabbacangi, oppanna iriki makkada lulusu mui kue, diterima. Ko de'na lulusu, de' diterima. Nah, ina mancaji masalah makkukkue. Nasaba mega pesantren, massebbu pesantren. Neka iyaro mabbacai kitta makurang. Mabbacai kitta makurang. Hadirin hadirat. Iyana, iyamo narekko engka diniyah formal, diniyah formal, kitta'na tu ipabbacangi kitta'na. Nappa makkedaka seddi kesyukuran Menteri Agama labe'e engkana nacetuskan yahe pendidikan diniyah formal nasaba de'ni rulle harap iyaro keluaran sanawiyae makkukkue siba keluaran aliyae makkada nulle mabbaca kitta. De'ni rulle harap nasaba gurunna bahasa Indonesia maneng. Pekko lo manisseng baca kitta narekko aggurunna bahasa Indonesia maneng. Rekka sisenna engkae pendidikan diniyah formal e, kitta metona na aggurunna baca. Sininna ujianna he, ujian nasional e, sininna ujianna mabbasa Arab maneng. Mabbasa Arab maneng. Jadi inilah kita harapkan untuk menjadi nanti ulama, kader-kader ulama. Hadirin hadirat, malola ladde mupa anu tai he lokasitta. Ya, pekku carana, apalagi pemerintah elo tomatu mabbantu e. Alhamdulillah, engka pole Kementerian Agama, engka toma najjanci atu engka bantuan. Alhamdulillah. Jadi ki Mangkoso, onna narampe alena gurutta makkada mappamula baja kan asenna buka pendaftarangnge. Siulemi. Yaki Mangkoso, lebbi ni 100 pendaftar makkukkue. Mangkoso e. Nasaba mappamula Januari ni buka. Pammula Januari buka. Itu tu gangka sampai target. Target kita 700. Jadi tutup dibuka, tercapai target baru ditutup. Hadirin hadirat, ki Mangkoso mega rupa-rupanna yaro tingkatanna pesantrengnge searoakan. Ya, ini kita punya pesantren di sini tidak kurang daripada itu. Terutama ya, mengenai pendidikan diniyah formal, diniyah wusta, diniyah ulya. Ya, apalagi kalau dilanjutkan lagi dengan Ma'had Ali. Pak naseng onna'e alena kepala kantoro tae, makkada nappa tu Sengkang siba Mangkoso engka Ma'had Alinna. Masiaga kana pesantren Sulawesi Selatan e. Apa iyaro Ma'had Ali, de'na wedding patetto narekko tania pesantren punna. Jadi bangsana perguruan tinggi e, iya IAIN bara'na, UIN, iya kungka ma'hadna kuro, de'ni akuiki pemerintah. Iyami akui idaftar narekko pesantren nonroi tettong. Apa nasaba makkada engka bibi'na kuro. Yakko bangsana pole perguruan tinggi e, bangsana UI, pole kegi bibi'na. Maddupa-rupang pole SMA pole ke, de'na cocok untuk Ma'had Ali. Nasaba ke Ma'had Ali, kitta mettomi baca. Kitta mettomi baca. Iyaro nausa kada kenneng na petesna, kitta gondolo memenna isuro bacai. Nissa muga baca kitta gondolo e, nissa to maga pahangi. Hadirin hadirat, mudah-mudahan dengan niat yang suci, insya Allah Tuhan akan memberkati kita. Lebih kurangna melo dampenga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.